makan tahu goreng. Nah, ini dia, Bun. Langsung aja kita cobain. Bismillahirrahmanirrahim. Lagi. Enak kan pakai saus. Wah. Lagi. Pedas. Ambil lagi. Kasih sausnya lagi dong. Tuh. Rawitnya. Klik banget, Bun. Enak. Cocok pakai saus ini. Wow. Ini dalamnya isinya mie sama sayur. Jatuh. Suap lagi. Rawit. Habis rawitnya. Satu lagi. Wah. Kriuknya nggak nahan. Suapan terakhir.